الشيخ المفسر فخر الرازي رضي الله عنه وعلى شيخنا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد الآمين وعلى رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب إلينا العلي العظيم. عدد كل حرف بدون بدل الأبدين ودين رضي الله عنكم جميعا مسلمين سمع صلاة مع الأبدين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسادسها رواه حملة عن الشافعي قال من زعم من أهل العدالة أنه يرى الجن أبطلنا شهادته. Yang keenam, diriwayatkan Haramalah daripada Imam Syafi'i berkata, iya, barang siapa mengaku dia termasuk orang adil dan ia mengata melihat jin, maka kami batalkan akan penyaksiannya liqauli ta'ala innahu yarakum wa qabiluhu, karena dalam Al-Quran jin itu dia melihat kamu min haitsu la tarawnahu, kamu tidak melihat dia. Jin itu melihat kamu, kamu tidak melihat akan mereka. Wa sabi'a sa'ala syabihali sabru ala al-mihnati afdal am syukru ala ni'mati. Ketujuh, Imam Syafi'i pernah ditanyakan orang, mana yang afdal, sabar ketika dapat bala musibah atau syukur ketika dapat nikmat? Mana yang paling afdal, sabar ketika dapat bala musibah, syukur ketika dapat nikmat? Wa qala idza imtahina fa sabara thumma makkana minan ni'mati kana dzalika afdala. Maka ujar Imam Syafi'i, apabila ia diuji lalu sabar, kemudian lalu ia memandang ujian itu sebagai nikmat, maka ini yang lebih afdal. Apabila orang itu dapat ujian lalu ia sabar dan ia memandang ujian itu sebagai nikmat, maka itu yang paling afdal. Memandang ujian itu, memandang bala musibah itu sebagai nikmat, maka itu yang paling afdal. Li'anna tamkina darajatul anbiya, karena tamkin itu nang memandang bala musibah itu sebagai nikmat, itu derajatnya para nabi-nabi. Karena nabi-nabi itu mereka memandang bala musibah itu sebagai nikmat. Wala yakunu tamkin illa ba'dal mihnah, dan tidak ada tamkin itu kecuali setelah ujian. Kadang mungkin seseorang itu lulus kecuali setelah ujian, dari hasil ujian lalu lulus. Ada orang ini hendak mereka kada ada lagi mau ujian langsung lulus ya. Kalau dahulu diuji dulu baru lulus. Ala tara annahu ta'ala imtahana Ibrahim, seperti Allah menguji Nabi Ibrahim. Tsumma makana, kemudian Allah menetapkan akannya wa imtahana Musa, dan Allah menguji Nabi Isa, Nabi Musa sagiran mulai kecil. Tsumma makana wa imtahana Ayyub, dan Allah menguji Nabi Ayyub alaihissalam. Tsumma makana faqala Allah ta'ala wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'hum rahmatan minna. Wa imtahana Sulaiman alaihissalam summa makanahu wa atahu mulkan la yamliha min ba'di. Allah pun mau uji Nabi Sulaiman. Apa ujian lawan Nabi Sulaiman? yakni Allah beri kerajaan yang Allah tidak memberikan kepada beliau setelah beliau kepada orang lain. Itu seberataan ujian.
Qala Syafi'i akhbarana Ibnu Uyainah an Abi Zinadi anil Araji an Abi Hurairah an qala amtarallahu ala Ayyub an-nabiyya jaradan min dhahabin. Daripada Nabi SAW, Allah menghujani lawan Nabi Ayub ketika Sidin dapat ujian, yakni penyakit. Setelah itu Allah menyembuhkan Sidin. Allah hujani Nabi Ayub itu dengan belalang daripada emas. Jaradan min dhahabin, belalang daripada emas. Faja'ala yanmau fi saubihi. Lalu belalang tersebut Sidin kumpulakan di pakaian Sidin. Belalang hujan belalang tapi dari emas. Allah ia kumpulkan belalang itu di pakaiannya. Panudia Rabb ya Ayub, lalu ada suara ya Ayub, amma laka fima a'taituka kifayatan. Cukupkah sudah nak kubari lawan ikam itu? Karena di dalam riwayat iblis itu hiribana lawan Nabi Ayub, karena Nabi Ayub itu orang sugih, berisi bini banyak, berisi anak banyak. Lalu ujar apa? Ujar iblis, ya Allah, Ayub itu jadi rajin beribadat itu gara-gara inya sugih. Coba anu miskin akan ia empia punya ibadat lawan pian, kolera punya ibadat lawan pian. Lalu ujar apa? Ujar Allah, ikam iblis kuberi kekuasaan untuk menghancurkan kesugihannya. Jadi kesugihan Sidin itu habis, cakap macam-macam tanaman habis terbakar berataan, bangunan rumah Sidin hancur, habis kekayaan Sidin itu. Lalu datang iblis, ujar iblis, Ayub, itu nah Allah yang engkau sembah itu sudah menghabiskan harta kamu. Jadi ujar apa? Ujar Nabi Ayub, aku menyembah Allah bukan karena kesugihanku. Terus Sidin beribadat. Lalu iblis tadi pulang menghancurkan itu, mematikan anak Nabi Ayub itu seberata. Sampai habis datang lagi iblis. Nah Allah nak kau sembah itu nama matiakan seberatan anak ikam. Ujar Nabi Ayub, aku menyembah Allah bukan karena faktor banyak anak, aku menyembah Allah karena Allah. Lalu bini Sidin lagi yang banyak itu sabarataan, karena Sidin waktu itu diberi apa, iblis lagi macam-macam penyakit nang orang kada kau baparangan. Sampai bini yang lain itu minta cerai cuma satu, yakni Rahmah. Itu nama masih ada mengawani Sidin sampai akhirnya Siti Rahmah itu diusir dari kampung. Itu dalam riwayat. Lalu sebagai pencari makanan, Siti Rahmah itu menjual rambut Sidin untuk nukar roti, seakan memberi makan Nabi Ayub. Ketika hendak sembuh itu, yang sembuhkan tadi, Allah beri apa rezeki dengan cara Nabi Ayub itu diberi Allah hujan, tapi hujan belalang daripada emas. Setelah dikumpulkan Nabi Ayub, ujar Allah, sudah cukup kan aku beri? Faqala ya Rabbi bala, maka hujan Nabi Ayub, nggih sudah cukup. Walakin man yashba' min rahmatika, tetapi ujar Nabi, orang tidak ada yang kenyangnya daripada rahmat engkau. Artinya rezeki yang banyak ini lawan rahmat engkau itu yang lebih banyak. Apalah artinya harta kekayaan kalau kita kada dapat rahmat Allah.
Thumma qala asy-Syafi'i wa inna rasulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam imtahanullah fi awalil wahyi. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun diberi Allah ujian ketika awal wahyu hatta akhraja ahluhu min baladatihi, sampai kaum Sidin itu mengusir Rasulullah dari negerinya. Wa qadima al-Madinah, datang Rasul Madinah, wa baqiya ala dhurri ayyaman, dan Sidin dalam kemudaratan beberapa hari. Tsumma fatahullahu alaihi al-futuh, kemudian Allah bukakan kepada Nabi kita al-futuh. Wa sallam qabla tilkal futuh la yusalli ala man kana alaihi dainun, dan sebelum Rasulullah dibukakan futuh itu Nabi tidak menyembahyangkan apabila orang itu mati dalam membawa utang. Jadi sebelum terbukanya futuh itu Rasulullah tidak menyembahyangkan orang-orang yang matinya membawa hutang. Jadi apabila orang hutang, Rasulullah itu bertakut, ujar Rasulullah, ini mayat adakah hutang? Kalau keluarganya memang ada, aku dan Nabi kada umpat menyembahyangkan, kecuali hutangnya itu dibayari. Lalu ketika ada orang menjamin hutangnya itu dibayar, lalu Rasulullah membayarkan. Itu biasa kita sebelum sembahyang kifayah. Karena ada juga orang yang sudah dipatak, tapi yang baik itu si sebagai ahli waris itu mengucapkan, jikalau ada almarhum ini ada utang piutang, tolong berurusan dengan kami ahli warisnya sebelum disembahyangkan kifayah. Itu yang baik, bukan setelah ditanam. Walam yatruk wafa'an falamma fatala lil futu faqala man taraka malan fali warazati wa man taraka dainan fa ilayya. Lalu setelah terbuka foto itu Rasulullah berucap. Jadi ada hadis Nabi kadang menyembahyangkan orang yang ada utang itu sebelum foto. Ketika sudah terbuka foto maka Nabi berucap, man taraka malan fali warazati, siapa meninggalkan harta warisan maka segan ahli warisnya. Tapi wa man taraka dainan fa ilayya, apabila nang meninggal ni ada hutang, ambil lawan aku, ujar Rasulullah. Aku nama bayarnya. Artinya bukan ahli warisnya. Tapi kalau adanya berisi harta warisan, julung sagan ahli warisnya. Tapi kalau ada utang, urusannya lawan aku. Nah itulah pemimpin. Jadi kalau pemimpin itu nang nyaman rakyat, nang gugur sakit inya. Pemimpin itu kayak itu, nang gugur nang nyaman untuk rakyat, gugur nang sakit inya. Itu mental pemimpin. Karena itulah orang jadi pemimpin itu harus sugih. Jadi kalau sugih itu inya kada bataha korupsi. Inya nang menjamin namanya, jaka menjamin rakyatnya nang susah inya. Sampai tadi rakyatnya tahu utang tuh Sidin, Rasulullah nang menjamin akan apabila ini ada ujar Sidin nih meninggal ada utang lawan aku, ujar Rasulullah menagihnya. Jangan lawan ahli warisnya. Kalau lawan ahli warisnya itu apabila ada berisi meninggal ada warisan, tolong bariakan lawan ahli warisnya. Kalau ini ada utang lawan aku, ujar Rasulullah. Nah itu yang kita cari. Mencari pemimpin itu nangali. Kalau mencari presiden itu bahambur, mencari bupati itu bahambur, mencari gubernur itu bahambur. Yang anak jadi presiden itu, tapi mencari pemimpin itu nang sangat sulit. Pemimpin itu rakyat nang nyaman, iya nang sakitnya, gugur nang sakitnya iya. Rasulullah itu contoh ketika Rasulullah bangun dari kubur pun nang dipikirkan Sidin, umatku. Sidin sudah memandangkan
keturunanku itu waktu bangun dari kubur. Ketika di umat Sidin melewat sirat, Sidin berucap ummati salim, ummati, selamatkan umatku. Kalau Bang Sidin langsung masuk surga berdahulu kada. Sidin menunggu umat Sidin melewat suratul mustaqim sambil Sidin membaca salim ummati, selamatkan umatku. Nang dipikirkan Sidin umat Sidin. Kalau bahasa ini nang dipikirkan itu rakyat Sidin. Kayak apa rakyatku ini? Aku kayak ini makan nyaman, rakyatku nang kayak apa? Karena itulah mencari pemimpin itu sulit. Mencari pemimpin itu sulit. Kalau mencari presiden nyaman aja, mencari gubernur nyaman, mencari bupati nyaman, mencari wali kota nyaman, mencari ketua RT nyaman, mencari lurah atau pembakal itu nyaman aja. Tapi mencari pemimpin itu nang sulit. Pemimpin itu kan yang memimpin orang. Nang pemimpin itu nang memimpin orang, dan inya pun di samping memimpin orang, inya dipimpin juga, dipimpin oleh guru-gurunya. Jadi pemimpin itu inya kada jalan sorongan. Lain pemimpin nama memutuskan sesuatu inya sorongonan dia memutuskan tempula aku jadi kepala, lalu inya seorang memutuskan kada. Orang pemimpin itu bilangnya ada misi bawahannya, ia pun bertukar pikiran lawan bawahnya. Rasulullah tadi, apabila ujar Rasulullah orang meninggal ini ada warisannya julung lawan ahli warisnya, tapi apabila meninggal ini ada utang, ini urusannya lawan aku. Urusan apabila utangnya lawan aku. Coba cari pian. Ada lawan ini gitu. Karena ini anak buahku juga misalnya meninggal ini. Apabila ini ada utang, aku mau bayarnya kena kan ada itu. Masalahnya kenapa? Kadang kamu bayar, hendak bayarnya kan. Masalahnya kadang berduit juga. Jadi ulun bian sampai ini karena itulah berdoa itu jangan minta lawan Allah atau mengajukan proposal kada alang tanggung bian. Pro ulung majukan proposal lawan Allah itu 200 juta triliun. Belum mau lagi kampung. Mulai proposal, tapi ulun kalah anak ulun 700 juta triliun ya. Suka hendaknya nyampetnya ada tahu juga. Banjuk proposal. Ya proposalnya kan sudah ada kita. Baca surah Waqiah pagi sore atau hendak gurih, baca apalagi itu dilampahkan 40 kali selama 40 hari, baca surah Waqiah itu bukan Waqiah bang, sing habis itu proposalnya. Membaca la ilaha anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin Allahumma ij'alni minal aghniyai syakirin. Ya Allah, jadikan ulun orang sugih nang pemurah. Jika orang sugih itu seluruh dunia berkumpulannya lawan kesugihan kita, kalah kesugihannya itu. Minta kita lawan Allah. Allah itu Sidin sugih benar, dan Sidin suka apabila kita minta lawan Sidin. Sidin itu paling suka. Kan kita misalnya perlu 200 juta triliun, misalnya kita perlu itu. Tapi ujar Sidin kan lebih perlu benar lagi, ku tambahi daripada itu. Wiritannya sudah ada. Kita bagawi lawan Allah Ta'ala kada batah di mamayurang, cuman duduk di sajadah aja malam kami misalnya nang waktu-waktu santai. Baca Waqiah, baca misalnya
salawat sajaratun nuqud nang Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Mbah Isa 400 kali, atau baca ya Kudus ya Kudus ya Kudus a'tinil fulus wa man adani bahwa mampus bi barakati Habibul Idrus 100 kali, atau membaca tadi la ilaha anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin Allahumma ij'alni minal aghniya'i syakirin 313 kali, atau membaca la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim 100 kali, atau membaca inna hadza la rizquna ma lahu min nafad 100 kali. Itu wiritan kita, proposal kita yang kita ajukan lawan Allah Ta'ala. Bagawi lawan manusia terlambat masuk, boleh jadi kita bisa disariki orang. Tapi bagawi lawan Allah terlambat masuk kada jadi masalah. Malam kita kada ada mengganggu anak guring, bini guring, kita nyaman bawirin. Coba kita pikirkan biarlah banjir di mana-mana di Luwuk. Itu kan duit beratan. Banjir bandang di mana-mana banjir. Covid, corona ini belum berkurang. Itu seberataan memerlukan duit. Baik bagawi lawan Allah Ta'ala biar. Paling-paling waktu kita bagawi lawan Allah itu paling-paling 2 jam. Malam itu siangnya formalitasnya bagawi, urusan dunia nang pedagang-pedagang, nang petani-petani, siang tadi nang pegawai negeri turun kantor. Malam kita bagawi lawan Allah. Kada lawas cuma 2 jam, misalnya jam 2 sampai jam 4 atau sampai subuh kan. Setumat aja tuh masuk kantor cuma 3 jam. Lawan pulang cuma baju, kopiah, minyak harum, apalagi nyamannya. Apalagi kan ada kewajiban kita. Kita hidup sorongonan aja. Kalau ada laki boleh jadi melayani laki, kalau sorongonan siapa mengganggu kita? Apalagi yang sudah Tuhan. Tempolo, napas kita masih ada. Fakana yaqdidaina an kulli man mata min ummati. Adalah Rasulullah itu membayarkan hutang dari setiap orang yang meninggal daripada umatnya. Jadi Rasulullah untuk membayarkan hutang itu. Jadi apabila ada umat sidin itu meninggal terbawa hutang, siapa nama membayari? Rasulullah. Kan gak ada dan itu pemimpin di dunia ini nang itu gawiannya. Ketika nang dipimpinnya jaka misalnya orang atau presiden, berarti seluruh provinsi itu di bawah rakyat yang ada itu seberatan rakyatnya. Ketika mereka ada utang, presidennya nang membayarkan. Itu kan ada. Rasulullah, apabila umat sidin meninggal, sidin nang membayarkan hutangnya. Sampai Rasulullah itu sidin kalau wafat kan dahulu pada kita. Apa gawian sidin? Kenapa sidin dahulu? Rasulullah itu ketika melihat umat sidin ini gawiannya di dunia ini maksiat, apa ujar sidin di dalam kubur? Ya Allah, ampuni dosa umatku. Itu nang didoakan sidin jagan kita. Ketika kita beramal soleh, apa ujar sidin? Ya Allah, terima amal ibadah umatku.
itu gawian sidin. Itu gawian sidin setiap hari. Yang kita dimaca kalau Bang Nabi itu benar kada didoakan sini, ya Allah ampuni dosa umatku. Jadi nang patut cara kita tuh patut mengidolakan pemimpin di dunia akhirat itu cuma Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa? Mulai di dunia sidin memberi pertolongan lawan kita sampai di akhirat. Kalau di dunia ini mereka kada kawa ikam apabila aku jangan dikuburkan, aku memberi syafaat Tuhan ikam di surga, aku memberi syafaat Tuhan engkau. Ia kada wani menjamin. Tapi kalau Rasulullah sidin jamin, sidin memberi syafaat lawan kita. Wa yahmilu kulla fahadhi min sifatil anbiya. Dan sidin nang menyandangakan kesemuanya, dan inilah sifatnya para nabi-nabi. Jadi nabi-nabi itu umatnya itu apabila ada hutang mereka nang bayarannya. Jadi kenapa nangga itu? Karena sidin sugih. Nangga apa? Nang bayaran hutang nggak ada duitnya. Ya kada jadi masalah kita nih bisa minta lawan Allah supaya sugih tapi demi kebaikan. Kita tuh kan sopan jualah kayak umat Islam nih. Umat Islam ini kan banyak. Coba dilihat biar. Tapi kadang-kadang kita jangan boleh lihat. Kadang-kadang di jalanan tuh ada hendak membangun masjid kah, bangun langgar kah, kita babi pintaan. Padahal orangnya banyak. Sawat di jalanan tuh, kita tuh hendak bangun masjid atau langgar babi pintaan. Kenapa sampai orang nang itu? Karena kita ini kada perhatian lawan tempat ibadah kita. Lalu panitianya babi pinta di jalan. Coba umat lain ada lagi pernah babi pintaan bangun di tengah jalan situ. Mana ada babi pintanya di dalam aja, kada sampai di luar. Kita di luar. Kita ini kalau bahasa tuh pembabalnya itu pembabal tingkat dewa. Artinya tinggi pada pembabalnya. Aturannya jika ada batulis sumbangan di tengah jalan tuh datangi panitianya. Ini nggak perang nih. Berapa orang perlu dananya? Maksudnya yang suguh-suguh inilah lain kita nih. Ini memang ada singgutan juga. Nah suguh-suguh ini berapa orang langgar ini perlu dananya? 10 juta aja biasanya. Mari kalau saya minta di jalanan menyupani kami, ambisi duit, ini duitnya nah. Kan tanya panitia nang langgar tadi jadinya di jalanan babi pinta, karena nang sugihnya kada mengerti. Lawa babi pintanya. Sudah kami minta proposal kesana kemari. Pada itu menyupani lawan orang yang sugih-sugih.
Ada juga doa benarannya doa babaksaan. Nah, doa babaksaan ini kan tengah lihjo sedikit. Nah habis mengduha itu ya Allah Allahumma in kana rezeki bis sama fa'anzilhu, ya Allah apabila rezeki ulun di langit turunkan, misalnya apabila di bumi keluarkan, apabila haram halalakan, apabila kadada adakan, apabila jauh parakakan. Kan bakal karena sebenarnya itu sudah doanya. Sampai nah haram aja tuh jadi akan bersih kan. Wallahu a'lam bissawab. Al-babul ashir, bab yang ke-10, bisarhi khisalihi al-hamidah wa sifatil karimah. Pada membicarakan perkara-perkara Imam Syafi'i yang terpuji dan sifat beliau yang mulia. Wa fihi ada hasara faslan, dan di sini ada 11 fasal. Fasal awal fi insafi. Fasal yang pertama pada kesadaran beliau. Ruya Nisak alhamdulillah qala Dakartu Syafi'i, aku mengatakan akan Imam Syafi'i, faqala law kuntu ahfadhu kama yahfadhul ulama la ghalabtu ahlad dunya. Ujar Imam Syafi'i, jikalau aku ini hafal seperti hafalnya para ulama, niscaya aku ini mengalahkan orang-orang ahli dunia. Aku ini hafalan kada sama lawan ulama-ulama yang lain. Qala al-musannif rahimahullah, al-fahmu wairul hifzi. Maksud pengarang ini kitab, paham itu lain daripada hafal. Kan ada orang yang hafal tapi kada paham. Ini sekedar menghafal aja. Kayak kekanakan yang belum menghafal Quran, ya hafal aja tapi nya kada paham isi hafalannya tadi. Apa isi hafalannya tadi? Ya tahu menghafal aja, cuman isi kandungan Quran yang dihafal tuh inya kada tahu. Jadi paham lawan hafal itu beda. Ada orang yang hafal tapi kada paham. Ada orang itu paham tapi nya kada hafal, tapi paham. Wal hukama yaquluna, dan ulama berkata, hukama berkata, innahuma la yatamina ala sabilil kamal, keduanya ini ujusidin tidak terkumpul atas jalan sempurna. Kada terkumpul yasin li anal fahma yastad'i mazida rutubatin fid dimag, karena paham itu membawa tambahan pada otak. Wal hifdha yastad'i mazidata yabusatin fid dimag, kalau paham itu membawa akan tambahan sifat tenang pada otak. Kalau hafal membawa tambahan pada sifat kering pada otak. Orang yang hafal itu inya memikirkan hafalannya. Kalau orang paham kada. Tanyaman orang yang paham daripada orang yang hafal. Kalau orang hafal itu jadi sidin otaknya panas. Karena banyak yang dipikirkannya sambil badia banyaknya menghafal apa yang dihafalnya itu. Wal jam'u bainahuma muhalun, dan mengumpulkan di antara keduanya ini mustahil. Artinya panas lawan dingin dikumpulkan ujar sini itu mustahil. Pasti ada nanggalah. Wa an Ahmad bin Hanbal qala lana asy-Syafi'i antum a'lamu bil hadis minni. Daripada Imam Ahmad bin Hanbal berkata, iya adalah bagi kami. Qala lana asy-Syafi'i, berkata bagi Imam Syafi'i, antum a'lamu bil hadis minni. Ujar Imam Syafi'i, kamu lebih alim dengan hadis daripada aku. Artinya Imam Syafi'i ini ujar Ahmad memuji aku.
fa idza sahha indakum hadis anin nabi faqulu lana hatta na'khudha bihi. Maka apabila sah di sisi kamu itu hadis dari Nabi, katakan olehmu bagi kami sehingga kami mengambil hadis itu daripadanya. Artinya hai Imam Ahmad, pada Imam Ahmad murid sidin, apabila hadis nang datang Rasulullah itu sahih, ujar Imam Syafi'i, padahkan lawan aku umpat ikam. Pada Imam Ahmad tadi murid daripada Imam Syafi'i. Insop itu bahasa kita ini sadar diri. Orang insop itu inya mengakui kelebihan orang lain. Arti insop itu mengakui kelebihan orang lain, mengakui keistimewaan orang lain, mengakui kebenaran orang lain. Itu orang-orang yang insop. Apabila orang itu bujur, inya salahnya mengakui. Ia nang salah orang nang bujur. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa mimma yadullu ala kamal insabi, setengah daripada menunjukkan kesempurnaan kesadarannya Imam Syafi'i itu tawaqqafu fil masaili allati lam yadhhar lahu bi hujjatun murajjahatun. Sidin tidak membicarakan pada masalah-masalah yang tidak nampak padanya itu hujah yang menang. Walaula insafu wa ila paminal ladzi kana yukallifuhu al-idrab bi tawaqquf wa minal masyhur anhu qawluhu ma nadartu dza fannin illa wa qalabani. Aku ujar Imam Syafi'i, ma nazartu, tidaklah aku berdebat ada fannin kepada yang mempunyai fak-fak ilmu, illa wa ghalabani, kecuali mengalahkan dia akan daku. Wa ma nazartu dza fununin illa wa ghalabtuh. Aku ujar Imam Syafi'i, mon berdebat aja mon satu fak ilmu aku ini kalah, tapi kalau macam-macam ilmu aku nak menang. Kalau sebutin ilmu aja, woi aku ini apa, sidin aku kalah. Tapi kalau macam-macam ilmu, aku aja sidin yang menang. Aja sidin aku ya caka misalnya anu kalah juga, dia aku ya sidin. Tapi kalau macam-macam ilmu aja sidin, orang kadang-kadang menang di satu ilmu aja, tapi di ilmu yang lain orang kada tahu di apa-apa. Kan ada orang ini. Inya kalau lagu dangdut aja sabaratan lagu dangdut, apalaginya spesial lagu Umay Rama, inya dapat berataan. Tapi kalau sudah lagunya misalnya Ida Laila, kada tahu ini. Kan ada orang begitu. Artinya ini spesial lagu Umay Rama. Ada orang nang lagu dangdut itu sabarataan apa? Sabarataan lagu inya tahu. Lagu siapa? Kalia Kadem dah. Mansur loh misalnya tahu berataan. Ada nang itu artinya ada nang sabaratan lagu, baik itu keroncong, baik pop, baik bosas, baik lagu apa aja, inya tahu berataan. Ada juga. Ada juga nang sebuting-buting kan dia tahu. Nah iya itu pun pasukan Bungol dan ini. Al-Basu Sani fi zuhdi wa tihadi fi ta'ah. As-Sani pasal yang kedua pada faziyu zuhdihi, pakaian zuhudnya beliau. Imam Syafi'i itu orang yang zuhud dan mujahadahnya beliau pada masalah ta'at. Qala Rabbi kana Syafi'i qad ja'ala laila salasata aslasin. Imam Syafi'i menjadikan malam itu 3 bagian. Ini imam kita, ujar kita lah. Sidin membagi malam 3 bagian. Al-awal yaktub, sepertiganya sagan menulis. Wapis sani yanam, dan sepertiganya sagan guring. Wapis salis usolli, dan sepertiganya sagan sembahyang. Jadi malam itu dibagi sidin. Jika misalnya mulai Isya sampai ke subuh, Isya jam 8, subuh misalnya jam 5.
4 tambah 5 berarti 9 jam. Atau 9 jam berarti 3 jam sagan menulis, 3 jam sagan guring, 3 jam sagan sembahyang. Maksud sembahyang lawan wirid-wiritannya. Itu malam setiap hari dibagi sidin nangka itu. Kita hanya membagilah guring jam 10 misalnya, 10 malam rata-rata sampai jam 5 berarti 7 jam bagi 3 kalau bagi 3 berarti jam 2-an jam 1-an bangun. Nah guringnya 3 jam. 2 jam lah guringnya. Jam 1 bangun. Jam 1 tuh sembahyang misalnya. Sampai jam 3. Dari jam 3 sampai jam 5 itu menulis nama Allah. Wa qala Husain al-Karabisi bitu ma'a Syafi'i nahwa samanina lailatan. Aku ujar Husain al-Karabisi bermalam serta Imam Syafi'i itu 80 malam. Wa kana yusalli nahwa thuluthul lail, dan aku melihat dia sembahyang sepertiga malam. Wa ma ra'aitu yazidu ala 50 ayatan, dan tiadalah aku letakkan dia lebih daripada baca 50 ayat. Wa idza aksara pami'atan, kalau lebih juga paling-paling 100 ayat yang dibaca beliau. Wa kana lam bi'ayati rahmatillah sallallahu ta'ala linas walil mu'minin wal mu'minat ajma'in. Sidin tidak melewati apabila ada ayat rahmat, kecuali Sidin minta kepada Allah untuk diri Sidin supaya dapat rahmat dan sagan orang beriman laki-laki dan perempuan. Wala yamuru bi'aiti adabin ila ta'awwadha bila minha wa salat najata linas wal jami'in mu'minat. Dan Sidin tidak melewati dengan satu ayat masalah adab, kecuali Sidin minta lawan Allah perlindungan untuk dirinya dan keselamatan bagi dirinya dan seluruh kaum mukminin mukminat ajmain. Wa ka'annahu jama'a fihi al-khawfa war raja ma'an. Dan Sidin seolah-olah mengumpulkan pada ketika baca Quran itu rasa khauf Sidin, rasa takut Sidin, dan mengharap itu kepada Allah. Dia saking Sidin itu perhatian kepada orang mukminin dan mukminat. Nah kayak kita juga biasa, astagfirullah lil mu'minin wal mu'minat, astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat. Itu perhatian kita kepada orang mukmin mukminat. Ya Allah, ampuni dosa ulun dan dosa kaum mukminin dan mukminat. Karena kita kadang-kala membantu seluruh kaum muslim muslimat yang ada di dunia ini, kecuali dengan istighfar, kecuali dengan doa, kecuali dengan sholawat. Karena siapa-siapa baca istighfar tersebut sekali, maka Allah beri pahala sebilang-bilangan kaum mukminin mukminat di dunia ini. Nang astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat, kan ada dibaca biasa habis maghrib 11, habis isya 11, habis subuh 27, habis zuhur 11, habis asar 11. Nang astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat. Itu yang kita bacai. Apa tujuannya itu? Sekali kita membaca itu, maka Allah beri pahala lawan kita sebilang-bilang kaum muslim muslimat yang ada di dunia ini. Kalau umat Islam itu misalnya 5 miliar, maka kita dapat pahala 5 miliar. Atau baca salawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa salli ala al-mu'minin wal mu'minat wal muslimin wa salli ala sayyidina Muhammad wa nabika wa rasulika wa salli ala al-mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat. Ujar Rasulullah, barang siapa baca salawat tersebut sekali, maka sama ia bersedekah kepada seluruh kaum mukminin mukminat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabika wa rasulika wa shalli ala al-mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat.
kita jalur ini nangka itu aja lagi sumbangsih kita kepada kaum muslimat dengan baca astagfirullah li wa lil mu'minat dan salawat tadi. Bersedekah labut kita sudah lawan bacaan barang sedekah kita. Dan gawe Imam Syafi'i nang itu sidin. Nang didoakan sidin siapa? Kita. Nah, itulah pemimpin, itulah imam. Imam itu yang diperhatikan itu makmumnya. Imam itu kan yang diperhatikannya makmumnya. Ya ada juga imam nang ada tahu di makmum. Nah ini nangali imam nang ada tahu di makmum. Tahu aja hari Jumat hujan, iya nang dibacanya surah. Jadi imam iya nang dibacanya sapis juga. Makmum di mana di luar masjid kedinginan. Jakainya imamnya itu mengerti lawan keadaan makmumnya bisa dibacanya qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu akbarnya. Tapi kalau imamnya kada mengerti lawan keadaan makmum, ya bapak ampunnya jadi karasnya. Kurang jadi imam itu kan harus mengerti lawan keadaan makmum. Apalagi makmum yang sudah bilang di masjid itu batukan bahasa sahutan misalnya, berarti lah kasih tuntung sembahyangnya. Orang tuh baca doa selamat pian. Kalau sudah nasinya ada di hadapan, baca doa selamatnya itu cukup doa sapu jagat itu ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Karena makanan yang sudah siap. Jangan anak bapaknya panjang doanya. والله أعلم. الفصل الثاني في التزيي وزهده واجتهاده في الطاعات والله أعلم. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم والصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يا رب الرحمن يا مولانا يا مجيب.